Газета «Хурзарин» – одна из самых первых периодических изданий Южной Осетии. В далекие 20-е годы, когда Юго-Осетия испытывала трудные времена, газета выполняла не только информационную, но и просветительскую роль. На ее страницах публиковался и осетинский алфавит. Несмотря на малый тираж издания, порядка 500 экземпляров, газету распространяли во всех уголках Южной Осетии. Но шли годы, расширялся творческий состав, увеличивался и тираж издания. В советские годы максимальный тираж газеты достигал до 13 тысяч экземпляров. Газета была одна из самых читаемых изданий. Но в эру телевидения, интернета и гаджетов периодические издания постепенно отходят на второй план. Нолдер газет, нолдер ирон газет сӕрмӕгъзты любобомышление кӕсы хонын байдайынчы дӕр нывтӕ ма райсын байдайынчы стӕй фӕрсгӕ дӕр кӕнынч мӕнӕ интернеты постинг кӕсы фӕхонын байдайынчы ам шылдӕр хъуыдыйад кӕсы хӕуйомӕ фылдӕр сӕбыл фӕрсын нӕ афтӕ куыддӕр систы хъыгагӕн фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕ хъӕуисын сӕмӕй газет размӕ цӕуа, сӕмӕй кӕддӕр сы популярон уыди. Афтӕ цӕуы фӕстӕмӕ. В 90-х годах, когда наша республика испытывала тяжелые времена, редколлегия газеты приняла решение о переименовании издания. Тогда это было актуально. Мӕнӕ ошо иттӕг райдыдтой змӕстытӕ Гуырдзыстонимӕ, уӕд Тасыдис Хуссар Ирыстон куынӕг куы рцӕуа. Мӕ ног загътам нӕ хъуыды газетӕн йӕ ном фӕивӕм Хуссар Ирыстонӕй, цӕмӕй газет ахӕм номимӕ ссӕуа. Мӕ ӕвдӕм дӕр цӕуынӕй Хуссар Ирыстон кӕй ис, мӕ кӕй ис. Стӕй нӕ дзырд нӕстыккӕгӕм уыцы Цуцаты Хадзымурат уыди редактормӕ. Скъуыддзаг кодтам сӕмӕ фӕстӕмӕ йӕ фыццаг номмӕ раздӕхӕм, сдзырдтам фӕстӕмӕ Хуссар. Сегодня перед национальным изданием встает вопрос, как привлечь читателя, чтобы он больше читал периодику на осетинском языке. Как отметил депутат парламента, председатель профильного комитета Юрий Габараев, проблема заключается в обществе. Махарах фӕжурамафтаума ирон ӕвзаг сӕфы, мӕ хос у, бинонтӕ хос дам у, скъола хос дам у, нӕдӕр бинонтӕ хос у, нӕдӕр скъола хос у, ӕхсӕнад хос у. Мад йӕ сывӕллонӕн ӕхсӕвӕй бонӕй йӕ хъусы куы журанӕн куы лӕгъстӕ кӕна хъӕбул, дӕ мадӕлон ӕвзаг уарз. Скъоламӕ куы бацӕуӕм, йӕ ахуыргӕнӕг нӕмгӕ куы кӕна, ирон ӕвзаг йеддӕмӕ ӕндӕр ӕвзагыл ма дзур, уӕддӕр уыцы сывӕллон хъуыды кӕны изӕры телевизормӕ бакасти мӕ кӕсы уӕртӕ депутат, уӕртӕ чиновникмӕ, ирон ӕвзагыл нӕ дзур, уӕд сывӕллон хъуыды кӕны, уымӕ ирон ӕвзаг хорз куы уаид, уӕд ыл сӕрдӕ дзурын, бынӕтты чи цӕуы, Уымӕ гӕсгӕ газеты ӕхсӕнады сӕсты нахады, цӕмӕй газет ӕвзагыл фыст у, ӕвзагыл фыстӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕна ме адӕм уарзой, уый тыххӕй хъуамӕ уыцы ӕвзаг адӕмы хсӕн усы популярон мӕ махмӕ нӕу. Профессор Битарты Зоя отметила, что необходимо уделять пристальное внимание осетинскому языку и к проблеме нужно подходить комплексно. Курӕг дӕн, мӕнӕ ам чидӕриддӕр исы мӕ ноджыдӕр ӕнӕхъӕн адӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фехъуысдзӕн иттӕмӕ дӕр. Ӕмӕ фыссӕм фылдӕр. Загътам афтӕ Козаты Исидор, загътам афтӕ Икъаты Владимир, загъта бирӕ кӕйдӕрты кӕйттӕ Ирак кӕнӕ ацы газетимӕ. Нӕ интеллигенци, ирон интеллигенцийӕн йӕ истори баст у газетимӕ. Иууылдӕр хӕрдыгӕй цыдысты, сӕ сис цыргъ кодтой, лӕгъзӕй кодтой. Сотрудники газеты рассказали не только о своей работе, но и о перспективах. Юбилей газеты редакция планирует отметить на государственном уровне. Ирина Битева, Айда Кочева, Алим Бетеев. Информационный выпуск сегодня.